night has been won, and I shall overcome, yet not I, but through Christ in me. Through faith I tread, I am forgiven. The future sure, the price it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and he was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my plea. For the chains are released, I can sing, I am free, yet not I, but through Christ in me. With every breath, I long to follow Jesus, for he has said that he will bring me home. And day by day, I know he will renew me until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. Yet not I, but through Christ in me. Yet not I, but through Christ in me. Let me share. Arui ngazin Vareli khorumkei kala masotmikei da rāzangkahai ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ishi Chennai hi sāya. Sā jina. Thālala arui hiva Varivarali atam khamina chungmeithuirali da ningtonglāk eina rākahai saikorali mashoilākla sokhami ngasāchaoranu. Ina matuikhangai hi ithum kharing Vareli khokharumna kajina. Ithumna khorumda khalei hiya kharinga Vareli khokharumna kajina. Jishu Khristali mayangngaithukida mi kaikhana kala awui khanao atam chili pāngmon khareibingna hānga. Sokhami Varewui Naomayara Khrista chi nala da kahāngna. Awui khayon phākhavai. Jishuna ngahānkāya Mark 14 wui athishurda, ilāka, kala miwui Naomayarana pangshapwui yāshong kapam, kala muiyā tongda kharā nathum saikorana theira da hānga. Jishu Khristana awui ramli khaung atam tharan paokaphā hi hāshokchinda. Kha Jishuli yangkhavā atam tharan awui achon ngarā, awui azarva ngarā, sorry, awui azarva ngarā, awui apā ngarā ithum theilākava. Kathāda ana matakhak kahai tui matuihaokhala da mathālāk eina matuisai chilala, awui rammibing china makhuisangra jina wo. Chithāsai chilala, mathang mathang Jishu ministry li ana sākhavā atam tharan matakhak kahai kachungkha sāsai. Ana mi 5000li kaji atam tharan, mi 6000, 7000, 8000 laga lapai 5000 chi mayarnaoli shikachin kasāna. Mi 5000lila matakhak eina kashak kazā misāshap. Kazāt hila rai ngasakshap. Awui tui khamatui chi pangshap leilāk eina matuishap. Kala mikumona kahaolāk kaji, leishimeikap kaji, kala kathilila ringngasakshap jina wo Jishu hi. Chieina mi kaikhawui ningli, ithumna honkasā Israelnaobingli ngatangmiki kaji chi, Jishu hi pailākrala? Jishu hi khi jida? Ithumna khare kachāng eina Messiah da ngaraida khalei alākra, alāklapai, alapai da chihānlāk eina leikasāna wo. Kha athumna chiyākha chihānlaga leikasā chi khikha makhaninga, chihānlāk eina leida leilaga, ali tukhuilaga, krush tungli maishilāk eina, chotlāk eina sāthatmikahai kasāna. Chieina mibingna chiyākha ningtongda shitsanglaga leikasā chi, atang haokaphokli mashitsanghaisā. Awui kasā khavā yanglaga mathangthang shitsanghao. Athumbingna shitkasang chili leihaira kaji atam tharan, ali matakhak eina krush tungli shaochānkahaina wo. Chiwuivang eina mikumobing china, iya, ithumwui shitkasang kachihān hiyākha khalei hi, a thihaiakha ithumwui kachihān hi kali leikhala da ningsuitālāk eina khalei atamna. Athumbingwui ningkhamong kachungkha leisai chilala, shitsangchaoda leikahai atam tharan, Jishu Khristali mikumona sāthatkahai kasāna wo. Chiwuivang eina kachihān chiyākha khalei chi katonga kachihān chi thikahai, kachihān chi shimānkahai. Athumna wuklung ningyāng tongchaoda mikasang chi saikora chili katatmikahai. Jishu Khristana kathi hi kachihānla shimānkahai kasāna wo. Aruiva 24 li yangngarumsa. Achon Good Friday wui sermon ngaira, 24 li khayang atam tharan, haptawui khare thang chi kho. Haptawui khare thang, shanaobing china Jishuli leishihaokida, athumna thao neomingaihaokida, haptawui khare thang chi khavā kasāna. Jihudinaobingwui zatkhanā athishurda kathibing chili thao neomi kaji achon thang ina, achon thangwui sermon li hānghaira. Jihudinaowui zatkhanābing, zatkhanāwui athishurda kathibingli thao neomi jina wo. Friday thang chi Jishu thihao. Athumli thao neomika kaji chi ngayā ngasāhao. Sabbath hi athumna saklāk eina khuiya. Sabbath hi kathāda hāng, Saturday hi ithumna Sabbathna da theikhuiya. Kha Sabbath hi kathāda shānphok, Friday wui zimik katun eina Sabbath hi shānphok kahaina wo. Thākha Friday wui ngayā rāhaokida, shanaobing china athumna leishilāk eina thao neomingaisai chilala, Sabbath chinala, tangkhamang chinala, Jishuli thao neokhami kaji chi atam masamphangthu jina wo. Chiwuivang eina Sabbath thang, Saturday thang chi, athumbingna thao neomingaisai chilala, Sabbath ngasāhaokida thao thao maneomipaithu. Chieina Saturday kupkhaleoda Sabbath hi, Saturday ngayā hi zimiktun kahai, Sabbath va kupkahai sāna. Kha ngayā ngasāhaokida Sunday haptawui khare thang jida lei. Chithang chi shanaobingna Jishuli leishihaokida thao neomikhavai khavā kasāna. Chieina athumbingna ngazekta, yo, Markwui khararchan athishurda, yo, ithum khavā atam tharan chikhurwui lungsham chi khipāna khuishokra khala, shanao mang ngasāhaomo. Chikhurwui lungsham chi khipāna khuishokra da athum chi ngazek mamānlaga khavā kasāna wo. Kali khain tangda thikahai mikumo china maringlākmara kaji shanaobingwui ningli leilāk china. Chiwuivang eina ithumna ali leishida, Jishuli leishihaokida, Varivarana kajiwuivang maningla, leishihaida thao neomingailāk eina vāsai chilala, ringra kaji maleithukida, athumna lung chi, lungkui chi khipāna khuishokra khala da ngazek mamānlaga khavā kasāna. Khavā atam tharan lungkui chi maleisāmana kajina. Lungkui chi khalang shokhailaga Jishu hi maleisāmana jina. Ara machukyangsa. Lukwui khararchan athishurda, Jishu thinanai atam hili, kala Jishuwui kathiwui khararchan hili, shanaowui aming kachungkha zanghaowa wo. Mathiranglakhala shanaona thao neomi. Thihailaga thao neomikhavai shanaobingla vāluishitda lei. Shanaobing hili aman saklāk eina khararchan hili zangpapamda leida. Zimiksho hi Friday li thilaga Sunday li thao neomiki kaji hi, Jishuwui phasā hi nganamshi sāra wo. Thikazang haokida, thihaiakha phasā chi nganamshi sāki kaji. Kathā sāi chilala shanaobing china leishi matainao haokida, sheba sāngailāk eina Jishuwui vang thao neomikhavai vāya da hili hāngkachithei kasā kasāna. Shanaobing china leikashi manga eina Jishu chili ningyāng tongchaoda, phasā suisālapai, suisāi chilala thao neomikhavai ningyāng tonglāk eina vāya. Kakhaneli, Jishu hi kharingana da ithumna hili kathāda theikhui khala jiakha, shanaobingna khavā atam tharan chikhur chili Jishula maleisāmana. Kakhaneli, haptawui khare thang ngathor thak jida leida. Chithākha Sabbath wui thili zimiksho khanao next pali kahāng kasāna, chipa chi Sunday kasāna. Haptawui khare thang, Saturday chi Sabbath na da ithumna mayonna, ithumna shitsanga. Thākha athumbingna Jihudibingna Sabbath chi saklāk eina khuida Saturday mayonna. Arui ithumna Sunday li khorumda khaleiya khikhala jiakha, Jishu Khrista hi okathuili rālaga kathi eina ringkho da ithumbing katonga hina aja zimiksho hila ringkhalui zimikshona. Jishu hi kathi eina ringa da ithumna shākhi sāda khalei kasāna wo. Hiwui eina tamkhui kapai, Luke wui 24:1 to 3 eina yangkhui kapaina khikhala jiakha, Sunday ringkhalui zimiksho kaji kathāda theikhuipai khala jiakha, Jishu hi kathi eina ringluiya da ithumna aruila shākhi sāda lei. Kakhaneli, 4, 5, 6, 7 li khayang atam tharan, athumwui ngalemli mi khani nganingsai da hānga. Kachon khangavaiya, hāngshi kahai kachon khangavai da hāngda lei. Hipa hi mathang Luke wui vāmeida pākhayang atam tharan, kazingrao ngasāsāda lei. Kazingrao ngasāda lei. Kala Acts wui 1 li 10 khayang atam tharan, kachon kachar khangavai jiakha chilila kazingrao ngasāpapamda lei. Thākha shanaobingli samkaphangbing chi kazingraona kajina. Chieina athumna kahāng, kazingraona kahāng, khisāda kathiwui ngachaili kharinga chili phākhala kajina. A hili maleimana, ringshok haira da kahāngna. Kathāda ringda khaleipa chili kathiwui apam chili phākhala? Kathiwui apam chiliva kathibingli phāki kajina. Kathiwui apam chili kharingapali maphāpaimana da hāngda khalei kasāna. Chieina nathumna yanglu, 7 li hāngda khalei, miwui naomayarana morei kaphungbingwui vang pāngli horsangmida, krush tungli shaothatra kala kathum thangli ringluira da hāngda leida. Nathum maphaningungla, Jishu Khristana hāngkahai. Ali morei kaphungwui pāngli horsanghailaga, krush tungli shaosānhailaga, kathum thangli ringshokluira kho da ana nathumli hāngkahai chi maphaningkhala da athumli hāngda khaleina. Ara machukyangsa. Chithākha Jishu Khristana hāngkahai chi horzakta shokda lei wo. Ali mikumo morei kaphungbingwui pāngli horsangmihao, krush tungli shaothat, kala kathum thangli ringshok kahaina da. Thākha khangarān hi, mikumona khangarān maningla, atungshongwui khangarān zangda lei wo. Atungshongwui khangarān zangda lei. Chieina Jishu Khristana thilaga ringkhalui hi manga eina, Old Testament eina New Testament hi ngasunmi jina wo. Khiwuivang eina ithumwui Bible hi kharinga tuina jihao. Khiwuivang eina ithumwui Varivarāwui tui hi pangshap leihao. Khiwuivang eina Old Testament khare kachāng kapikahaina Jishu Khristawui thotli kapikahai ngasunpaihao khala jiakha, Jishu Khrista ringkhaluiwui khararchan china ngasun ngasaka. Nathumna Bible hi Genesis eina haophoklaga Revelation vāpaida thangmeilāk eina kapā atam tharan, nathumna kapā samphangra. Mikumo hili Varivarāna tharlāk eina okthui ngasakngai. Kha mikumo ithumbing hi morei kaphung ngasāhaokida tharda maokthuirarthukida Noahwui atam chili, mikumo katei katonga chili sāshimithailaga Noahwui shimkhurmang ringngasakte. Tharlāk eina Varivarāna semngai jina wo. Mathang mathang pākhayang atam tharan, Sodom eina Gomorrahwui khararchan chi samphangluishit papama. Mikumo hili tharlāk eina semngailui papama. Kha thāsālala mikumona ngakaishihaokida Sodom eina Gomorrah chi shimān ngasakhailaga Lotwui shimkhurmang semkāluishit papamde. Kha chiwui mathangli, mathang mathang pāyanglu. Chiwui mathangli pākhayang atam tharan, khararchan hi kateoteo ngacheihaowa wo. Varivarāna mikumoli kathāda yangkhala kaji chi khararchan chi kateoteo ngacheida leide. Friday li, Good Friday thang, Ojā Khepamna message mihaira. Aruiva chiwui khararchan chi New Testament li kakot. Mosesna lamhāngli pharali khangkālaga, pharali khangkāda, khangkakā chithāda miwui naomayaralila khangkā phalungra da Matthewli kapihaida lei. Johnli kapihaida lei. Matthewli kathā kapida lei. Jonahna ngashun ngayā kathum thang khaiwui wuklungli kapam thāda, miwui naomayarala ngashun ngayā kathum thang ngalei lungli pamra da hāngda leide. Aruiva yangna, Old Testament eina New Testament hi Jishu Khristana thihailaga ringkhalui chi manga eina khararchan hi ngasun ngasak jina wo. Chithākha, ithumna khorumda khalei Varivarā hiva, achālaga, okathui masemranglaga, wui eina leikahai khararchan wo. Thot, thot, thot hi ngacheihaisai chilala, Jishu Khrista hiva akhamang kachiya kharinga kasā Akhava Varivarā ngasāhaokida khararchan hi mathilākla leikashapna wo. Chiwuivang eina ithumbing hina Jishu hi kharingana, kala ana ringkashok kachili shitsang kashapna wo. Ithumna khiwuivang eina Jishu Khrista hi kharingana da shitsang shaphao. Kala a hi kharingwui manga eina khiwuivang eina a hi Varivarāna da shitsang shaphao. Khararchan hi Old Testament eina haophoklaga New Testament rālaga aja rāshungsai chilala khararchan hi ngasunpaishona. Mikumova phaolāksai chilala, thangmeilāksai chilala, ana khamung, awui thot chiva, ana ringlaga mang mungko, ana kharing atam makhalungna. Kha thikahai atam tharan khararchan hi shimānhao, Jishu Khrista hiva kharinga Varivarā ngasāhaokida khararchan hi mathilākla leikashapna. Khanao ngasāda yangluishitsa, 8, 9, 10, 11, 12 li khayang atam tharan. Chieina, shanaobing china kathei atam tharan, shanaobing china Jishuwui sākhangatha 11 da hānga. Chiva chi Judas mazanglaga hāngsāna. 11li khararchan chi ungphei chi kachitheina. Jishu ringhaira kho, maleiluimana da ungphei kachithei atam tharan, sākhangathabing china mashitsangmana chi. Kha Peternava ningmaong haokida, ana chikhur chili vāyanga da kahāng sāna. Khiwuivang eina Luke hina hi kapihaokhala jiakha, Jishu Khrista hi panglāk eina leihao, mahotlāk eina leihao. Chieina mi kachungkhana ali shitsanghao. Chieina Jihudiwui kathānabing hina malung ringhao. Chieina awui ringkashok hiva, a khalatta ringkashok maningla, Jishu Khristali, Jishu Khristawui sākhangathabing hina ngathum sāda chikhurwui eina khuithuikahaina kaji hi ningli lei china wo. Ali shitkasangbing hina chikhurwui eina khangshok kahaina, kala a hi kharingana da hāngkhavai kasāna da athumli hāng chi. Kha Luke wui khararchan pākhayang atam tharan ngakhai khanghai china wo. Sākhangathabing eina tangdala Jishu hi ringhaira kaji hi mashitsang china. Chiwuivang eina chiwui atam chili Luke wui khararchan pākhayang atam tharan, Luke wui tui hi pāyanglaga mi kachungkhana Jishu hi Varivarā lāka, kathi eina ringkhaluina kaji hi chili shitkasang kaji chi chili kharā kasāna. Mibingna ali leishihaokida, ana hāngkahai chi ungshungphaina da kaikhana khangarāna da phen kasā kasāna. Kha Luke wui khararchan pākhayang atam tharanva, Ngakhai khangaina, Jishu sākhangathabing eina tangdala, mashitsangla pamkasā kasāna. Chieina Peterna chikhurli vākhayang atam tharan, chihon kameina maleisāpapamna da hānga. Aruiva ithumna Matthew wui chapter 16 wui khararchan chi ningli phaningsa. Jishu Khristana hāngda, nathumwui ningli i khipāna da phaningkhala, Jishu i khipāna da phaningkhala da hānga. Chieina athumbingna ngatei ngateida ngahānkai, Peterna kathāda ngahānkākhala jiakha, na hi Khrista kharinga Varivarāwui naomayarana da ana ngahānkāda. Na hi Khrista Varivarāwui naomayarana da ngahānkā atam tharan, Jishuna kathāda ngahānkā, hi pai ina Matthew eina shichinngaiya. Kathāda ngahānkākhala jiakha, hikathā hi asā khavaiya, ashee khavaiya, athumbingwui kuingatok eina phaningkhuilaga ngahānkāshapki kaji maningmana. Kha nana ngahānkāshapda khalei hi, kathāda ngahānkāshap haokhala jiakha, kazingli khaleiya Avā Varivarāna ngachonkhami manga eina ngahānkā kashapna da hāngda leida. Ana, Peterna ngahānkāshapda khalei chi, Jishu Khristali maringshokranglaga, krushli mashaoshatranglakha, Peterna chithāda ngahānkahai sāda khaleina. Kha Jishu Khristana kahāng, nana shitsanghaida, nana theichaoda ngahānkāshapda khalei maning ko, kha Varivarāwui ngachonkhami manga eina ngahānkāshapna da hānga. Khiwuivang eina hāngshap hao? Peterna, nawui kathi pamli ila thishapra, ningyāng tongtaoda horsangsai chila, Jishu Khristali ana, Jishu Khristali rātukkakhui atam tharan, Peterna Jishuli kathumshida kapikta, chieina harvā khonghaida da ithumna hāngda lei. Ta Jishu Khristava theiwo Peterli. Jishu Khristana Peterli theikazakzak kawo. Mikumo ithumbing hina, Jishu Khristana mikumo sā phonlaga ringda leilaga Varivarāna da shitsangki kaji saklāk pamma. Varivarāwui ngachonkhami manga maningakha mangahānkārarmara da Jishu Khristana ali kahāng kasāna. Ningkhamong hina kalikha eina tangda relationship li mangachonlākmana. Preiga khangasāda ipreiva eina chaosa. Ina ipreivali ningmonglaga eina tangda, ipreivana ili ningmonglaga eina tangda, kalikha eina tangda iniwui shimkhur semkakā hi mamathālākmara. Nathum preigaharbingla, napreivali nana ningmonglaga eina tangda, nagaharali nana ningmonglaga eina tangda, ithumwui relationship hi healthy masālākmana, maringphālākmana. Chihon kameina Vareshiwui shonglila, nawui shitkasang chi, Varivarāli shitkasang chi, ningmonglaga eina tangda, kalikha eina tangda, nawui relationship chi, Varivarāli relationship khalei chi mamathālākmara. Rarkasangla maleilākmara, reikasangla maleilākmara ko. Kha nana ningyāng tongchaoda shitkasang atam tharan, nawui rarkasang, reikasang kaji chi, chili kahāng sāna. Peterna athang malung mazanglāksai chilala, Jishu Khristana thihailaga, ringluilaga, ali vāsangkaphang atam tharan, ana kathāda hāngkhala jiakha hithāda zangda lei Peterwui lairikli. First Peterwui chapter 1 wui verse 3 li. Proho Jishu Khrista Avāva Vare chili ningkashi misa. Khikhala chila Jishu Khrista, ina pāluishika, Proho Jishu Khristawui Avāva Vare chili ningkashi misa. Khikhala chila Jishu Khristali kathiwui eina ringlui khangasak manga eina ithumli awui hakkhamahā leikashi alungli mirin kathar mihaira. China ithumli kharing kachihān chipenmi da hāngda leida. Jishu Khrista hi ana ringkhalui manga eina ithumli mirin kathar mi kaji hi Peterna Jishu Khristawui ringkhalui chi theihaokida ninglumlāk eina, shitkasang leilāk eina hāngkashapna thuina. Chieina Peterwui, First Peterwui chapter 3 lila 21 li, Jishu Khristana ringkashok china nathumli huimi jilei. Awui ringkashok chi manga eina ithumli kahui samphang kasakna da Peterna Jishu Khristawui ringkhalui chi theikazakzaklaga sāki sākashapna. Ara Paulwui kakapi atam tharan, First Corinthians wui chapter 15 pākhayang atam tharan, ningyāng unglāka. Ithumbingna Varivarāwui paokaphā hākashok hiva, Jishu Khristana kathiwui eina maringsāsi chiva aremana kajina. Nathumbingna, nathumwui khalei leilan chi church li ningyāng tonglāk eina chigatsai chilala, ringkhalui maleima, ithum pastor bing, home evangelist libing haida khalei hi aremana kajina. Ithumna ringkhaluiwui shākhi sāda khalei chi aremana da hāngda khalei kasāna. Jishu Khristana kathiwui eina maringshokakha ithumwui shitkasang hi aremana kajina. Paulna Varivarāli theikazakzak kahai atam tharan, ringkhalui chi mazapkhayang atam tharan, Jishu Khristawui ringkhalui hi pangshap leilāk kahai da ana ningli shānkhuilaga, ringkhalui maleisāsi chiva, ithumna ringda khalei hi aremana kajina. Na iwui mirinli, ithumna mikumowui mirinli, iyo, iwui mirin hi khilākla sai, khilākla sai da ithum kachungkhana question sāya. Da iwui mirinwui purpose hi khilākla, khilākla nathumwui ningli kachungkha question sāpapama. Mili yanghaiakha mathākhamei leidalei, chakshikhamei leidalei. Ngalā mathākhamei leidalei, chakshikhamei leidalei. Mayar mathākhamei leidalei, chakshikhamei leidalei. Mi mathākhamei leidalei, chakshimei leidalei. Da mirinwui purpose hi khilākla da ningli question kachungkha sālapaiya. Jishu Khristana kathi eina ringkhalui hi mikumowui mirinwui purpose hi shenglāk eina kapimidalei ko. Ana ringkhalui chi manga eina nawui mirin hi kakhalat hi khikhala kaji hi tharchārik eina kapidalei. Chieina ina tuiyār shichinchon ko. Vareshi sāhaiakha, mili yanglaga Vareshi masālu. Varivarali yanglaga Vareshi sālu jina. Varivarali yanglaga Vareshi kasā atam tharan, Vareshi khikhala kaji katheina. Varivarali yanglaga Vareshi kasā atam tharan, mirinwui kakhalat chi kathei kasāna wo. I pastor na da ila hili nganingdalei. Nathumna chili pamdalei, Jishu Khrista Varivara chi khanukli pamdalei. Nathumna yangkharā atam tharan, Varivarali khayang atam tharan, ili yanglaga Jishu khanuk chi haiakha, kathāda nathumna Varivara chi shengda theipairakhala? Varivara pa chili mangāli haiki kajina wo. Varivara pa chi mangāli hailaga, Varivarali khayang atam tharan shenglāk eina theiki kajina wo. Varivara pa chi khanukli hailaga nathumna iwui manga eina Varivara chi yangki jiakha, ina sāpinhaokida, kali kha eina tangda nathumna Varivarali tharchārik eina kathei masamphangmara. Vareshi kasā kaji hiva, ithumna Vareshi kathā sāchi, Vareshi kasā kaji hiva, Varivarali yanglaga Vareshi sāki kajina. Chiwuivang eina ithum nathumli, Varivarawui tui shānglu, Varivarawui tui shānglu kaji chi, chiwuivang kahāng kasāna. Mikumowui mirin hi, purpose hi, Bible pākhayang atam tharan, mathingrik eina kapimidalei. Bible hi kathāda mashunga da theikhala jiakha, Jishu Khristana ringkhalui atam tharan, Varivarawui tui hi mashunga kaji chi, chili tharchārik eina theipai jina. Bible kapā atam tharan thangkhamei kachungkha samphangra, kha ina hānga. Bible study kasā atam tharan munlāk eina kathum yanglu. Kathum chi khida Bible kapā atam tharan Varivara hi khipākhala da phālu. Kakhaneli mikumo hi khipākhala da phālu. Kathumali Varivara eina mikumo hi kathāda ngashitrakhala kaji chi phālu. Chi kathum chi kapā atam tharan kakhalat tharchārik eina mathālāk eina pamdalei. Ithumwui mirinwui purpose hi khikhala da nathumna phāmathā sālapai. Jishu Khristana ringkhaluili ningsanglāk eina, munlāk eina yanglu. Chi kathei atam tharan mikumowui kharingwui purpose hi tharchārik eina kapimihaidalei. Khanaowa sāda tui karā khalaga kupsangngaiya. Okathuili, nana Vareshi ngasālaga, nawui vang pao mathāmeikap kaji chi, Jishu Khristana okathuili rāthilaga ringluihaira kajili hakkhamei, mathākhamei leikachangkhatrala? Nana Jishu Khristali kachangkhat shitsangda leiakha, nana okathuili rālaga nawui vang ringphāmeithui kaji chi, pao khamathā chi, Jishu Khristana okathuili rālaga ringluishitta kaji chili mathākhamei, ringphākhamei nathum samphang kachangkhatrala? Masamphangralākmara ko. Ithumwui vang ringphāmeikap kaji, ningmonglaga leikasā, phap matālaga leikasā, ningphung ngapālaga leikasā chi, kathi eina ringshok khangasak china, Vareshi rinponglila, mikumowui rinponglila tharchārik eina chitheimikahai ko. Chiwui vang ringphāsei jina. Chiwui eina ina hānga, ringphālu. Mikumo akha sādala ringkaphā hili kakhalat leiya. Vareshi akha sādala ringkaphā hili kakhalat leiya. Khiwuivang eina ithum ringphāsi, Jishu Khristali ringkhangarum chiwui vang ringphāsei. Thangmeisei, thangmeilu, kala thangmeisei. Varivarawui tui thangkhamei atam tharan, ringphāchaoda, ningyāng tonglāk eina, ningyāng unglāk eina ringpailāk papamda leiya. Ringphāsei, mathānsei, Jishu Khristana kathi eina ringkhalui hili mathākhamei pao iwui vangva masamphanglākranga, nathumwui vangla chi papamda leira. Saikorali ringkhaluiwui sokhami samkaphang ngasāranu. Saikorali Varivarawui sokhami chi atam kachida leiranu. Amen.